Cukup menggunakan dua bahan ini saja, tenggorokan gatal-gatal, batuk menahun, batuk berdahak, auto langsung hilang dan sembuh total selamanya. Oke, langsung saja kita ke caranya dan bahan apa saja yang harus kalian persiapkan. Jadi untuk bahan pertama di sini kalian tinggal mempersiapkan jeruk nipis seperti ini. Bahan seperti ini bisa kalian dapatkan di kebun ataupun di sawah, atau misalkan kalian nggak punya bisa kalian beli di toko-toko sayur terdekat dari rumah kalian. Jadi kita hanya membutuhkan 1 biji saja seperti ini. Kemudian untuk proses berikutnya di sini sebelum kita lanjut kita persiapkan wadah gelas terlebih dahulu. Terus untuk proses berikutnya si jeruk nipis ini akan kita belah menjadi 4 bagian. Kemudian untuk proses berikutnya si jeruk nipis ini akan kita peras, kita ambil untuk airnya saja. Oke, sebelumnya jadi kalau misalkan kalian punya jeruk nipis yang warnanya agak kuning, itu juga bisa kalian pergunakan. Oke teman-teman, seperti ini kalian peras, kita ambil untuk airnya saja. Untuk biji-bijiannya atau tulangnya nanti bisa kita keluarkan. Nah, jika sudah, kemudian untuk bahan yang berikutnya di sini kalian tinggal mempersiapkan 1 saset kecap manis seperti ini. Nah, semisalkan kalau kalian nggak punya atau nggak suka dengan kecap manis seperti ini, bisa kalian ganti dengan madu sasetan, contohnya seperti ini. Nah, madu TJ atau sasetan seperti ini. Kalau misalkan kalian punya madu original atau madu asli, itu lebih bagus dan tentunya lebih manjur. Tapi menurut riset, lebih manjur lagi kalau kalian pakai kecap manis seperti ini. Jadi nanti akan saya jelaskan kenapa pakai ini lebih manjur atau lebih ampuh. Oke, kita buka saja terlebih dahulu. Kemudian kalian campurkan. Jadi untuk perbandingannya kalian tinggal kira-kira saja. Usahakan untuk kecap manisnya ini jangan terlalu banyak. Oke, secukupnya saja. Kemudian tinggal kalian aduk-aduk saja supaya si kedua bahan tadi tercampur merata sempurna. Oke teman-teman, jika sudah, ramuan ini tentunya sudah jadi dan siap untuk kalian konsumsi. Jadi teman-teman nggak perlu beli ramuan atau obat-obatan yang harganya sampai puluhan ribu, bahkan ada yang sampai ratusan ribu. Cukup menggunakan 2 bahan. Tentunya bahan ini sangat mudah sekali untuk kalian dapatkan. Masih ada di sekitar rumah kalian. Jadi sebelum kita lanjut untuk mencicipi ramuan ini, akan saya jelaskan sedikit terlebih dahulu. Apakah memang benar dengan cara ini batuk menahun, tenggorokan gatal-gatal, atau batuk berdahak langsung sembuh, atau cuma sekedar mitos saja? Oke, jadi akan saya jelaskan secara simpel dan juga detail. Oke teman-teman, di sini sudah saya siapkan artikel dari Google. Nah, kalau misalkan kalian mau cari atau mau baca juga, tinggal kalian cari saja di Google ataupun di Chrome manfaat jeruk nipis campur kecap manis. Nah, jadi untuk hasilnya seperti ini. Akan saya bacakan untuk poin-poin pentingnya saja. Campuran jeruk nipis dan kecap manis dipercaya sebagai obat batuk alami yang sangat efektif. Jeruk nipis mengandung zat yang bisa membantu meredakan batuk dan mengencerkan dahak.
Sementara kecap manis membantu menetralkan rasa asam jeruk nipis dan membuat ramuan ini lebih mudah untuk dikonsumsi. Jadi untuk manfaat jeruk nipisnya kurang lebih seperti ini. Saya akan bacakan satu persatu untuk poin-poin pentingnya. Yang pertama, meredakan batuk. Terus yang kedua, mengencerkan dahak. Yang ketiga, meningkatkan kekebalan tubuh. Dan yang keempat, mengandung zat antimikroba. Terus untuk fungsi si kecap manisnya kurang lebih seperti ini. Satu, menetralkan rasa asam. Yang kedua, lapisan pada tenggorokan. Jadi untuk kecap manisnya ini berfungsi sebagai untuk mengurangi rasa asam pada jeruk nipisnya, kurang lebih seperti itu. Terus untuk si fungsi dari jeruk nipisnya, meredakan batuk, mengencerkan dahak, meningkatkan kekebalan tubuh karena jeruk nipis seperti ini banyak mengandung vitamin C. Terus yang keempat, mengandung zat antimikroba. Nah, jadi kalau teman-teman mengalami gejala batuk-batuk berdahak atau dahaknya sampai mengganggu pernapasan kalian, nah jadi kalian sangat cocok untuk mengkonsumsi ramuan seperti ini. Tentunya rasa ramuan ini tidak terlalu asam karena tadi sudah kita campurkan dengan kecap manis, atau bisa juga kalian ganti pakai madu TJ saset seperti ini. Oke, langsung saja kita uji coba seperti apa rasa dari ramuan tadi. Yang tentunya ini rasanya tentu sangat enak dan juga manis campur asam. Oke, langsung saja kita uji coba. Dan ramuan ini cocok dikonsumsi sebelum tidur supaya untuk khasiatnya bisa terasa di pagi hari. Oke, langsung saja kita uji coba. Bismillahirrahmanirrahim. Nah, jadi rasa ramuan ini tidak terlalu asam, ada sedikit manis karena tadi sudah kita campurkan dengan kecap. Dan tentunya kalian suka rasa ramuan ini karena apa? Karena apa? Karena rasanya sangat sedap dan tentunya tidak terlalu asam. Jadi ini sangat cocok sekali untuk menghilangkan tenggorokan gatal-gatal, batuk berdahak atau batuk menahun. Jadi ini sangat mantap sekali teman-teman. Oke, mungkin kita cukupkan dulu video tutorial ide kreatif kali ini. Jika teman-teman suka dengan video dari Imam Kreatif, teman-teman boleh bantu tekan tombol like, share, dan bagikan juga ke teman-teman kalian agar mereka dapat info seputar ide kreatif dan trik bermanfaat lainnya. Oke, terima kasih sudah menonton. Semoga bermanfaat. See you next video teman-teman. Terima kasih. Bismillahirrahmanirrahim.